regarde combien de temps ça met pour que tomber par terre? Oui. C'est ton linge? Non. Mais oui, mais il faudrait me le laisser à l'intérieur. Parce que après les gens vont venir chercher leur linge et... Regarde, ça sera pas sec. Je sais que c'est très très joli, mais bon... C'est fou quand même que ça tourne. Alors que la porte est ouverte.